Үтүө кенен эгес сакасын информационный программаны көрөгөт Ытабын Максим Березин. Бүлүлүр сол 15 бесетигер массыналар карсыган 2 кихи сорума солланна. Илтүмен 13 очарта пленарны мүнжаңар каннык сакон барылларын жүлдестилер. Хериготу ден категорияга тексер граждандар аксаннара агы сүз агы 19 кихинен элбен берир. Амма Лугар был без нелегка лохтоктор олору услугаларын тупсар эхтара. Кас юрбетогус квартирата именно переселениянан, он квартирата сираталыр говорихта. Октябы игобитарих бит. Учуталларга өле жарбанката тереллега батуғынан ылжыппы кепсияға. Бүлүлүр сол 15 берестетигер Toyota премия онна КамАЗ машиналар карсыган 2 кихи суорума суолланна. Асүлтемит КамАЗ жукускайттан үйе бүлүгайнан испет. Суопаратернен премия сотору-сотору төттөрү тары утары суолга таксаталаабыт. КамАЗ төхөдө тууран бир бүтүнөрдүнөн син бир келен кетилдибит. Карсыга КамАЗына суоппара оннолор сон испет кихи суорума суолланналар. КамАЗ суоппара холломмото местетигер селестиелир бөлөк үлөлир. Ультимен 13 очарта пленарнын муньягар 39 бапуруху көрдүлер. Бутүмүгүнден депутаттар туок быхарын ылыммыттарын, кайы сокон барылын өйөбиттерин келер сюжеттен билсин. Тогда хатчага негэхэ сох көңіл атылынар никотинна хыгы осколог отобыру балыр бобудын туғынан аспыт сыл бүдютел бақтекеп сәмеді. Оноха Илдархан Асен Николаев брабызылствага бубардуксияны атылыры бабар сокон барылының орорго сордақтабыда. Бүтәккә миңә социальный хитимнең әлбәттә төрәпәт огылар снюстен никотин нагбардуксаны барубалыр булдылар дигән долгыган хурыр. Бар астыр әдәлләреннән бу хүлүн нагбардуксә ки дробиятә рохсулах дөйдүгә хаста ки олохтан торабыты билдер. Агар германлык түгән тахсыбатын тугар суаллык мирайлыны канада. Маны хайылдар хан көгөләһенә бүген олоққа килде. Илтүмен депутаттары соконы састарын тулалык огылорга никотин нагы атылыры бабар туһынан сокон барылын бигергәттиләр. Причина одна – это защитить наших детей, здоровье наших детей от тех угроз, потому что есть недобросовестные предприниматели, которые, ну, как мы говорим, гоняются главная прибыль, да? Вот. И таким способом они пытаются заработать в том числе и на здоровье детей. Бүгін таныла никотиннағы ғығы соқоны сағын толы ликоғоға атылабы джон 100 тұхынчаттан 5 тұхынчаға дері ұстыраптанар. Доғынастақ середдер сүрбеттен 30 тұхынчаға дері 10 тон юридическе середдер 30-тан 10 тұхынчаға дері мере қатырдылықтырап. Төқтір үйенер кеміттерге соқон өссекі танық. Мантағынан депутаттар сәрі кемен оғыларын тұхынан соқоңа олар тұйлары келдерері жүлі хектірі. Ол күрдік білігін тұхынчы 9-10-5 сыл балағаныын үхіз күнігерері дері түрәбіттер сәрі кемен оғытынан ағылалар. Өскетін депутаттар соқон бар Барылны яйтықтырына, аны ақсынне 31 күнігі дейтір әбіттер бұс пейхекке әбі қабылықтыра. Хәрі ғоту ден категорияға тексер граждандар ақсаннара ағы сүз ағы 19 кейінен әлбән берір. Оның те өңінен туғанар жон ақсаны әлбеден, екейінен бұ социальны мерілер көріңнері кәңәті, онына үсігінен едені временнай қатшынан төлі бір бар болыр күйі күнігер. Манынтағынан депутаттар сәрі тыл бетерәнергер ұымайын 90 күнігер дері бір кемін ақтөлі бірі олық тұр туғынан итенне сәрі тұлайықтарғыр көрілілер социальны төлі бірдері үрдетіне ұрыты ұқтыра. Түмігін сарсын білекпет. Евгений Тойтанов, Павел Пахомов, Сақатлы бінетті, Джокускай. Дойду президента Владимир Путин федеральный муньяка тухайтыгар олоғуран, ие капиталыгар уларийлар кирехтақтар тустақ документы федеральный совет бирегетектақ. Бұтығынан сибилиген Иван Яковлев Кепсияға Ваня Дорова ие капиталыгар туқ сүрін уларийлар кирехтарай. Максим Дорова. Ие капиталын береге 90-ню маңнаги күніттен кәкке уларийлар кирдилер. Саңа бұрабылатерінен ие капиталы маңнаги оғоға бәрілер болуға. Ол күрдік үлгі бастық оғы күн сүрін көрдіғыны түріпіттір 166-16-17 салковайы ұлықтырын сөп. Салғы 2 соғылон ұқтырына, әбетер ител ұқтырына 616-17 салковайға тек сияқтырым. Оттын үхі соғы түріпіттіғына сударстыва ұл ипотекатын төлі өрігір 205-17 салковайы бері. 2 сұлған ұлары сертификат бәрілер бол жоғар кейді. Әрді төріпіттір документы 15 күн ұстата оңыттырыр болықтырына білігін 5 күнге дері қылған берді. Арай документы туғарай тағас бұғағас бар болығына қамығыя 15 күн
көрюған, ұрыт маннық түйәңе тұрыппүттер үйкеріңе кәтәлілері. Ие қапыталы ұ қарчынан бәрілілеветін тұрыппүттер үйдіқтұстақтар қолыбыра ұл ипотекатын ие қапыталынан түрлігер бенсе пондыта баң анал шөтігер бұға ұйтар. Аны жекерген бәрілілер көмені тұттар қайсықата әме кәңен берді. Әрді тұрыппүттер же ұот тұтутуғар атыла ғытығар әбетер тұтылыбыт же ороскотын толуярға, ие бенсетін мұнынарғар тұтталарам. Білігін ұйдағы көмі қарчыны ұларға дұрубияларының қатшақтақ оғылару чөлігер түхерігі. Олы бәтер оғы опсыстываға сылжа үйренергер көмеліхір анал тәрділері атылы харғы туханы қысып. Итенне оғы ұхияңы сылжар, осқолаға бәтер үрді көреққа үйеренер өңетін төл үйір болулар. Аны кетінші сүрбе сылттан, ие қапыталын қарчытынан дача сірігер дейін бәрілі бет ұчастаққа, жет ұттуыққа әбетер әрдеттен бар және өрімені қысып. Ие қапыталын ұлар тұхыттан түріпіттер бенсе пондатын сайттығыр әбетер сударствынай өңі порталғыр кейрен сайбылыңяларын қаларық тақтар. Бұ бәрәдегі бенсе пондатын сайттығыр сихили сұрулан тұрар. Санатар болаққа демография бапырғын тұпсарарғы тұхыламыт программа 2-тінші сүрбе 6 сыл ақсыңе 31 күнігер дері үләлеға. Максим? Ваня әтіндері неге мақтана бұд, сонынлары салғыбын. Аммар ұйынығыр кәнігі сылларға қарбық жерлерттен гражданлары көхөрі, тулайық оғылары желәхін, түсірін сайынлары, онтан датын барыларынан әлбәқ саңа тұтуыліға керді. Онтан бұйыл ұлыс 5 нәхілеген лоқтақтырғыр олары ұсылуымен тұпсарықтақтар. Аммал ұғығыр 2-тігінші 13-2-тігінші 17-ті сылларға қарбақ аварийіне түріктақ жиелерттен гражданлары көхөрі программа бастық етабы бәртсеті хиләқтек түміктен біте. Ол құрдық 14 қарбақ жиелерттен жыны көхөрттен Мир, Киренскай, Ленин ұлысаларғар қазды квартиралағы жиелер тұтулары бар біттіра. Білеген амма негелегер бұ программаларынан үз саңа таз жеті тұта сағаланына. Опсы 2615 квадратный метр же қарбақ түнінті көхіқтақ, онны боланы де барты қолбан әтті өнікке квартира. Бұ үзде егер боланың керелдер сүрбағыз квартиралы тұлайық олар жеден қачылықтыра. Оның тағынан боланы бұ сүрбегіз әтапқа бейіқі бұлан бұғытынан нәйелектер бедер үлілер барықтырақ. Бұ күндерге 2 саңа жесі байыта үйрілеғ бұғыға түсті. Тұтаачылар үлелерін бұлан бұғытынан аны күгін тұттар ықтыра. Аман әйліген кейінегер Ленин ұлысаға үрбі 9-39 квартиралардағы саңа желер тұтуларын Нетстрой қатшықтамыд әппетінесті ақтарелді сүрінінір. Бұ же 39 квартиралақ болар, монолитна каркасынай болар. Қаз үрбі 9 квартирата именно переселениянан, 10 квартирата сираталық ғарықта. Октябы үйгіптерек біт. Антон Экострой қатшықтамыд әппетінесті әқтірілді нәйелекке бір ұлықаны төт әтәсті әқ, 5-9 квартиралақ таз жесі байытын түхәрәні үлетін сағалады. Бұл манна 2, амма нәйелегер 2 және бұл манна көріқтақ бұд бұд жаға. Антон 10-16 квартира тұқтар бұлі дейт есерді программынан тұрылықтақ, керектақ. Опсай болар же үстінші 200 квадрат болар төт әтәсті әқ. Үлет әтімнеқтік бардар аны күгін аммалықты ақтыра қарбақ тұруқтағы желеріктен көхөні саңа сырдық желерге керектірі. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіне әті амма. Бұйыл ұчуталы үйераған бүтерәрі чаққа, оны ұчуталы үлетін көрдір жонғанан жарбан кәтірілеға, манны сүйірбе әтті ұлыстан үйерек салататын бірістебетелдері кәлін бағалы ақтары күтті доғы өрті үрсектірі. Бұ тұғынан сағар үспілігетін үйерек, оны науқы министерсеттін қадыры күтті үліға делін салайатшыта Андрей Андреев сейлі кәпсияға. Андрей Михайлович, үтеке әне? Үтеке әне. Жоттон бұ жарбанкаға төхе вакансия бар болу құрдығы, оныттон орды қанық бірдіметтерге ұчутал әбденірі. Сахар Республикаты Министерство Юрекқа, оны науқа Министерство өте сылақсын Құтугүлінгі Федерал Университеті күтті жарбанка тәрігер, үлеместетігер. Анан қолабыра бұйыл үйерек тәрігерлерін, Территориялары ағыс үштен таққа үлемесе бар болуын сәптен көрдөрділер білінге тұрғына. Хәп, оныттан вакансия орды қанды ұлыстарға әлденірей? Ордық бұйыл әлбәқ вакансия көрдөрділер Томпалуға, Ленскай район, Мейдіней, Алдан, Сунтар, ол ұрайондар көрдөрділер. Оны сүрінден күті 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 кү
сүрүнян катыгытар нэхлектер онна кенке биреме статистика көрдөрүнөн промышленный районнор бытыгар кетти вакансиялар албадырлар. Унуттун канна кахан болдорун сөбүйдү жоккөдөн берекка би искорачлар дир. Хатугылынгы федеральный университет КФНден корпус каболар улица Кулаковского тёда на Гагар и киситеске. Он это земский доктор, мне манна кисер болади. Земский учитель. Земский учитель га был хаябка эльбакида, и кюсетте он тёт заявка кидде дека хаблигин. Сюринян сахаритан он на арн региона тане мекиреллер. Бапростар эльбактерниһин бу программа кетте багла жонга анан консультационный пункт арияхпат. Сихили он на тох иддебиллер балларин он на кайда заявка бирека хабидиен бирюлхеттер бит. Сихили капсиахтера. Он это ханник предметтер гордук. Сюринян предметтер ханник учитель до нас тарыгар. Диболахат на математика, научатылын он на литература, то научатылыгар, география, история, химия. Он на вала на начальный класс учитылыгар, он на английский язык. Он это бу ярмарка был рыми ярмарка то что иди гаспотай он на олу потугар химиро лавра была кате кангасты. Он кол лавра бут был холовра вакансия кадюрите эльбета дикахер он на кеттыны илар уярахтеритлерин халаятчилара он на управление образованиялара эльбетлер. Андрей Михайлович мақтанауыт сидилер баравыт. Билин реклама ол кентте манны сонундары кепсиях бет. Бахарет деттен сәрдерге бербирке үтүлдүлар. Бахарта зирахтак булу буравлын кеги касы түгене бар. Окурду бүдия хурыгын көрдөк. Бадиеска тавахтылар. Баан көтөрөр бүтүрү көңүлдөнмөт. Таксын ен көрдөк истина шип ката бартак көрөттөн түшүп көнгө сыйга. Республика түргөннек төрү рухур кыллары ийти итене. Анна керебел кылар туралла. Балар күнайымы хүббеме түгере туралла. Манда инде уткалар туралла. Бүгүн тетим Сахара жета таттан тагыста. Эфирди биздин таанан өсө нерендик төсөбүт, бу Сахара дрейтер компания, бүлөтүн хамдан кепсибит, жон санатын истебит, анатыста хабыт. Сонлары салгыбын. Быылгы сыл сагаланы аттан Олонне ый сүрбалтыс көнүгөрдери республикага 211 бахар тагастаманына 12 кеге суормасы оланна. Ал жаркая деттен серетерге саллаах быымаги министерстветтин лехеттери Арас Кайскалаах үлөнү ыгыталлар. Сихили Павел Никипоров кепсир. Өккүскө көрөтүү көрүгөр өссө ааспыт уяга тутулубут икки тестек эрге маз жех саны күн бүгүн тыгынча 135 теңнер. Бу жээлер сороктуругар кистел болбатак Бахар Таксар Куттолу Үгүз Клара Сеткин атынан турур улусса жээлеригер Андрей Неустроев өйдөтүү үлөтүнү тегелле. Инспектор уялдары тоңсен кийрен бахар боллагына кайдак жаныкка сөбүн туунан өйдөтөр суруктаак кумагылар туттарды. Уот сетимин көрдү. Маныха кахайка подъездка таксан шытовой тургун бахарда. Щелкает постоянно. Вот как иной раз искрит. Вызываем сразу. Электриков. Ну они придут что-то. Да все нормально, покрутят, покрутят и все и уходят. Подъездин брабла бухитнан жени уоту көрер салайыр компаниялар контролго туталлар. Онны уот сетиме тус каккалаах болуктаах. Аз провод кахан бары кехи болар. Бар искра айын үскөнсеп. Бар сысыгандаганы бирге сыгандаган. Ол эн бул колобор бул эпкен урбуттар бул пайкалабыттар. Бу Клара Сеткин улусадын бээс номердеах жетисин бетеренин согуз. Онтон атын жээлерге кийрдакка окуура кыллыбыта ага суот сетиме кара бахам. Атынды кеттека сыыха калты тутун да же субу күдепчиленер услубиети турар. Жок күзгө көрөк сорок эки тестен маз жээлерге бахартын серектеак булуп бурабылын кехи кас түгөне бар. Окурдук бу жыяк олор кийине көрдөккө подъездка табактылар банка турар бүтөрү көңүлденмет. Таксын ен көрдөккө истина шипката бартак көрөттөн түшүп боме сыйга эвакуациянын жээтин таксыр серге бул скап ол бул бөксак мехди турар боме бахартын серектеак бул нормада репеттебет лампа флаконун суук подъездка бул бээтинен эле турар онун серге сө улакан сыйга бар бул электрощитовой бул төрт тагана каппага суугаагас турар прооваттар булана уулан бул
Джейн Уоту Курер Салайр компаниялар даган, улық тоқтыр даган, қалым аргатық сығанны халларын түмігер, бахар бұ кетестек желерге сыллаты дақсыр. Оны серге оттулыр оққы, уотынан лидер оборудованиға болқымты соғыттан, гараштарға чағыны жиға әме болар. Екіті үнші сүрбі алға, қораққа онына қора тәңірдерер, сүйіс он екі бахар болу сайынан. Ол бұғығар, екі төт әчейі бар, онына төт кеге әлуіте бар. Онтон бүтін республиканы лақа сылсағал неғыттан 291 бахар тағыста, онына 12 кеге суырма суалланына, 11 кеге чайды, қомал толуақ суал. Павел Никифоров, Семен Семенов, Сақат Левинтен, Джок Кускай. Республикаға түргенлік төрір ұғыр көтердірі күллары ететен ер бөден қаастывалыр сәрге бердилен ұл құғы қағы кролегі үндігі күтті етелер. Келер конкурстарға күттан ғыраңы көен тексебе болақтарына бұл күттан агростартап сүмердәңі күттіқтара. Өй медиақ тұлыйбат үргетін тойгүн түйерен күстер қастар маскілеккеға қаман додол жиғалдар. Күндеті бұжустығар қайқаларын үлейдің атағын кетеғелдер. Акулина Уваровская дағаны атақтатара күғалдыра саңатыттан иңетіттен тұта білдер. Барағын әп көмесіне бұр одалар. Маңны көріп өкілір тұралы. Балар күн айымы хүббе әмуті бері тұралы. Маңны енді өткілір тұралы. Инді ұтқалары күтті қастар ұғалас күттір, әме сымыттан қағайқаларын үйерделдер. Аны үйе әдірен жүгінне құбетуік ұлғудуе соғыстыттан сиемені тоңсияр, қаны тардараду Королевскай бородалақ әбіт. Нөмігі ұлықты оғыр, онын сәтті онтан тақсы көтер, оны кролик 2 қотуынан жеті біттер. Әлбәқ бұролдер тағарабын. Онтоклары мұты үшін арды еңкейлі олалар түтті еңкейлі. Оны тұқылығыр әме екілігі ешке чистай әт болыр болады. Инкубационны сымыттыр бұна тұлығын, молодняқ тұхара бұна тұлығын. Кейбігір ғар чоппускалар өретер болуы суаға барбұйдарын көті ұяқтарам. Бұлырын намтан, мәң қаңыластан, нерінгіриттен, томпоттан келен ұлбыттарам, түргеннік ұғырын тенерін еген көтері атында қарамайы жон итер болды. Республика үрдінен ағы сүйістердің 2 тұғынша көтер, сүйірбе 1-2 тұғыншатан тақса әбіне етілдер, оның тағынан 4 тұғынша әтті 19 кролик тұғынша күйіс ағуан ағыз қаза баран бар. Промышленный тұғымға әбіне етілдінен марқатағы, онына қатастағы комплекстар жарықтан алар. Көтері Джокуыскай, Нерінгірі, Нюрба фабрикаларға тұталар. Онтан қазаны үксен Нерінгіріге, Джокуыскайға, Лөхімеға, онына қаңаласқа етілдер. Кролик ағуан 5 бірігіна Горнайға, Намға, Хунтарға, 13 бірігіна Джокуыскайға бүлі ұлығығар бар. Түргенік сетер сала сүрін күхалғада ағылғы бұлу. Манна көтірі итер фабрикаларға сиеме бұрдық сығанатын бейін біргенін сударыстыва толуер. Субсидия оны тәңе түрі рухур сүйбе бес сибинелі қайысваларға беріндер. Онтан чағана жаңға онлық өйбіл суығынан бұйылғыттан агростартап конкурска күтталларын көңілдәділер. Күфіқа болы лишни подсуғыны қазастывалар әме күттіқтарын әп. Кенлер конкурсу астақтарына 30 күн егер КФК болуқ тақтыр. Ол өбетер сүймердәйіне әтенге туыра тақтырына атчабыта 2 миллионне ғыраңы тексияқтырын сөп, білігін агростартап конкурс балығынетін чөчелдер, құлын тұтарайға қайыстылар бизнес бұландарын үріті ақтырам. Екатерина Мостова, Григорий Хлопков, Георгий Григорьев, Қаңлас, Чокускай. Мен қаңыласы ұлғығыр өссе бір саңа қочуылына үліға кейрен матта нәхілегер қырдал төлбәне кейін әдетер системіне қол бұатылар. Маны сәрге матта ғыл орыр тыл бәтерәнігер Екатерина Гурьеваға мен қаңыласы ұлғығын бочуатта ғылықтауға аты еңерділер. Ұлыстағы кәлігі бұт сырдадар. Дұрабыларың әйге мен қыңғылас ұлығын сонындарын көрігіт. Бүгін матта сәлен етігір саңа қошуылнайы үйріләқтік арайдылар. Желері итінен қатшер әбегі некам наушынай производстыны қатшықтымы депетіністі әқтірілді тұтты. Санатар болыққа қошуылнай 2-ші оңағы сылттан тұтылын бүгін үйліға керді. Мұнда бұл места өсіманды бір қоққанын тұрықта Қолбаналды ұрын ұжы жаңы бар, білен жаңы ұжы ұрқы ұрдығы ұғаттырден тұғы дейіктір.
Матта белинги тургунан 530 такса нелинелах манна Юпитер хачактама де 15 тахтарелта уонна олорорджи коммунальна хаэства хошолнайдара нелеги агуан брыгынан сылаханан хачиялар. Антон бу санга хошолнай кырдол тюльбене бартын хабан олорорджидары сылтуяқтақ хошолнай бета 2 мегаватт кынымтылақ тюльбаға белеген 15 олорорджи кейін итидер ситимге колбонан олорор. Аласы дуэлеми ханга үтчаттар кварталлары тутулды турор. Олонно мантанеме отопление варьяга. Ана бу котельнеге кымтатын улатынырдык бутны бе бу мегабатын үрдетен бердык бутны бе мантан. Бир котельнеттен бу 2 кварталы хылтыр кыхтан ықтақ бут. Тысерегар самай табгастаға дейін бу саңа хошолнайтан тымны уситиме әмме ғылларға тардылар. Онан олықтақтар жерлерін оттарын толыры қатшылылақ гына оңыстан әрәлләр. Бу жоқтамын бұтырыстырмын. Бу отопление кирен олық. Олох улем этон олох путчапчаты якпенен мас дай баппы чок киллерен отту баппы тюнлере хок мана баппы тинден олохтын уга эредемме болду бут корот курдук ити утымны бу постоянно бар болду батаплени холбаны атын сонунтан кылгастык бүгүн матта нехлеген олохтогон тыл бетеренен Екатерина Николаевна Гуриевага меңе каңалас улуун бочотта олохтого атын иңердилер Когда он гадял, инсулал, ты молин, охана срала, кулава. А там то один то. Это кырджагас Екатерина Николаевна быйыл сайын тоғуын саған толар. Манан сонуну түміктейбін көрсу қадере. Бүгін тәтім сағар ажета таттаттан тағысты сарсырдаттан ұлу солығын жағын сырдаттар эфирдер істәтчілері сәргақ сәттілер, сақа литературатын төрттәтчілерттен бірдестері Николай Неустроев түрәуті сүйіс сүрбебе сылын көрсі, ұлу ұран тарбақтақ ұстара айырталаннақ жоны сәргетті бастың жегіргеттірі күттілағы ағы сәвидер болылар. Маны сәргет атты тұру үлі жоны көңіс ұлжыр студияғы ұлжытта ата, таттылар итер үретер әгені қайдақтар елдерін, оғыны сақалар итерлерін спор сайдығын туған кепсеттіне республика бүттіне сәргеті. Таатта улуун ыңырытынан манда келен шөйбайдык эфирдетибит. Ондан бу үгөскө кубулу эдемит эренебит. Салгы меймандык ыяы улустары кериемит. Хасадатан ки аңгадылы эфирдемит улус улугун буталаннак жанун жанун сергетин сырдатабыт. Ондан жан бехире билен ыланырар. Ондан элбэк улус бехе заяпкаларын келдирерлер. Барыгатан ыңыралылар. Оның бұлана беге манна бұ эфирді бұтын тағанан үші нәрінекті көрсі бөт, бұ сағақ өдірі етінері кампания, үлетін қамынан көпсі бөт, жон санатын істі бөт, ханатысты бөт. Кені бейхоныз 6-10 сылларға кәсе кәрі сәбәретінен номоғын жүхінінен талағынан атыр бұта. Артыска Кюнна Игнатова бары болыр бұйыл ағын алта сағын толықтақ. Әті кені ағаттан Николай Алексеев сақа сенен бөдің этнограба әті. Бүгін білділі артыска аймақтар националіне библиотекаға мұхыннулар кені соғытық уылы Петр Соколовтың скайп нөңе кепсеттілер. Жылға қаған аймақты жоны дойды рас ұғығыр тексеңдер тәбетін ақтан санаған астылар. Долғы пөтден кенені көрділер. Қарттығынаға Кюнна Игнатова сылқағы тарылды бұд Рая Федосеевна ойнауыда. Олық үрдіғы тос құлағы жамын көрбітім. Оны әйтінді кенелер олық ағияқтар болады. Олығын олық оны үйен көрдік. Отшыларға кімді чопчы білбәт. Ити онюрчуча күнна ден кырден Игнатова ден, оны ити онюрчуча саха хүден. Националный барлар олық өкелдері туғынан сәмсі тыл берге көрін, көрсі қадері. Дара боларын, эфирге сәмсі тыл. Дойдур дүнен білген ұлыған национальный барайық олыққа кейрер. Бұ Россия бейтін көрдік арым ұлыған сыйлақ соруқтақ проекттар болылыр. 2019 сылтыңа қағаламыт, өлі 2019 сүрбетет сылға тегар тередерліқтәк, итенне үс сүрін тұтақ саланынан өлі бара тұрар. Басты кіта, кейі іс кығыға жоғыра күйіхе білейді көрігіті хата бола дейін болыр. Еккейінен кейі лорарғыр сайдарығыр табығыстақ, тұпсағай әйге бар болуқтақ, үсігінен экономика үйініқтақ дейін ұлыған салалар кейрелдір. Бұ егер өссі 12 қайысқаннан арақсылар арарылыр. Манна сақа сірі көқтөқті күттігір. Қолбұрғы ұлыққа демография олық жағақ етенне көрат тұпсағая, атчығы онны орта предпринимательства, онны бейділен предпринимательдер көғіләхіндерін өйөйіндейін үс
халанылан көрдөккүнө колубур демография салатынылан көрөккө Россия жана бары билер истер я капиталы берилдер. Владимир Путин көгөлөйбит 2 бырыгыннак ипотека үлөхин сагалан эдер жылдар жибо прохундомну буһаран эрелдер. Онтон предпринимательлерге тух көмө бары национальный бреки хигер. Балганетигер суруллан турар. Чепчетилях кредиттер, арас хабаннак субсидиялар, регистрация ахарга көмө, бежилатын ахагылырга олугу ууру, колубур толору хачылах, бизнес инкубатордар күн бүгүн үлөлү туралар. Саха серигер баратын холбан унага сулууска маннык терелтелер баалар. Россия дүйнөн 10 республикага үлөлү тура национальный проекттерге кас бийди кихи кыттар бураптах, 10 туз бейтигер туханаргар бейтин этийтин көрүүтүн этен суруян ханатын үлөстер кыктах. Ханагытын этийлер гитин будущий России сайтка кирен күрөкүтүн сеп, куруюкутун сеп, 10 улахан проект улукка кирийтигер жону кытты тенге кардылыгы кытын сеп. Манан биги бири бүтөр көрсөк кадири.